ja nüüd tuleb meie juurde ka võiduka Narva Transi peatreener Sergei Terehov. Sergei, palju õnne karikavõistlustel nelja parema hulgas. Sa jõudsid juba ka riietusruumis käia, milline emotsioon seal praegu mehi valdab? No emotsioon on laes, et selles mõttes poisid andsid ennast parima ja said teenitud auhinna võidu. No mis selle võidu ikkagi tõi? Karel mainis, et võitluslik mäng, olge mausad, tegelikult 120 minuti kohta võrdlemisi vähe võimalusi. Okei, siin mingid asju ikka lõpupoole hakkas tekkima, aga kuidas sa ise seda mängu iseloomustaksid? No selge see, et faas on selline, kus lihtne ei ole ühelgi vastasel, nii et noh, nagu ma ütlen, et valmistusime selleks karikamänguks, treenisime penaltid ka, nii et see tõi vilja ja suured tänud poistele, kes võitsid distsipliini seda 20 minutit ja need penaltid lõid ära ja väravaht tõi kaks tükki ära, nii et kõik toimis. Oli see mängupilt ka selline, mida sa lootsid või mida sa aimasid, mis just karikamängus, milliseks see võib kujuneda ja jääd sa sellega rahule? No Paid oli vastas. Et selles mõttes selgi see, et väga tugev meeskond ja eelmine aasta kolmas koht Eurosarjas mängist väga hästi. Täna oli võrdne mäng, nii et müts maha meie poiste ees, kes uskusid seda lõpuni ja nagu ma ütlesin, suutsid ellu viia. Täna tegid üpris vähe vahetusi, ei kasutanud kõike vahetusi ära. Oli sellel kindel põhjus, mäng toimis või miks ei andnud rohkem mehi väljakule? No kogenutest mängijatest ainult Tristan Koskori pingi peale, kes oli nädala aega siin gripis. Et selles mõttes ma lihtsalt kartsin, et kas ta suudab sellisesse mängusse tulla, et ta tegi paar trenni kaasa ainult. Nii et rohkem vahetusi minu meelest kogenematest mängijatest ei jäänud, kõik noored jäid pingi peale. Nii et sellisesse mängusse, noh, niigi Žuralov läks ja läks hästi, lõi penalti ka sisse, nii et ühest piisas. Narva Trans on ajalooliselt karikavõistlustel päris head sisu näidanud ja varemgi poolfinaali finaalidesse jõudnud. Kui kaugele te mõtlete, kui suurelt te unistate karikavõidust ja Euroopa kohast sel hooajal? No kindlasti see on üks eesmärkidest selleks aastaks, nii et no, siin peaks natuke õnne loosiga olema ja ma arvan, et Tartu peale esiliiga punti peaks Floraga mängima, nii et siis finaalis näeb, oleks huvitav Tartu kokku minna. Olgu, aga kas Matrossov teeb täna meeskonnal välja või meeskond teeb Matrossovile? Ei, see on meeskonna võit, nii et kõik on üldine ja kõik koos võitsid siin kangelast, ma ei hakka kedagi välja tooma. Aitäh, Sergei, ja edu teile edaspidiseks!